langa. Ia hoki taki. Hau mā te aki. Ke whai ho mau nahu I. Mo whakarekesi. Oku kai mā ngalo hataimi. Ka oku tongi. He loto mo e tamai. Aho tu he pongpongi. Mo aho kotoa. Ka uhi. Ke mau maua e lelei taha. Ko mau fu tangata mo fu whewhine. Te ko mau wanu he ngahi ke res kehe. Ko uhi ko ho tokanga. Mo ho ofa. Ofa folawa te mau ofa mo lotu. Te mo loto ho ngā ia. Whatawange ke kei whalenga e mafia e otua. Te ke iafe o toka hata pua ki o plahi. Io ke kei tau malingi mai mo ngahi ta. Wa mole. Nā ko whai. Hakawikawi tua taula. Pena ahewa e mau whiawhia. Te toi whewhe. He koe aho e tue. Mai mawapu. He ko hākai langi tau. He ko mana asiho. O whātu whau ki hofufunga ofa. Mea te evita mo ofa. I kai ngalo. Asi mo ne ka lolo. Mo kai sinia. Silakivai Junior. Whea Whapahatu Junior. Tau kase te Ogotai Junior. Te Vita Leha Junior. Te Bismo i e lotu. Te mo Lorenzo. Koni Salao Vea. Moi whamiri kotoa. Me he whale o wawe. Ato mau popo aki. Mai tohe aso siwa. Lahe ulu aki. Ves hiwa. I kai kua na koe. Ke loto to'o. Mo tu kari. Oa te ke mana wahe. Te oa te ke tairiri. Te ko si hawa ho otua. Tene ia te koe. I he mea kotoa. O kuke alu kei. O whanahi atu maa. Me family me tau. Tau kau ki toa malo ia. Ai tamai. Alo, mulau mai. Kau ai kakai o langi na. Kau mo mama ni pulipe. Iyo, mo mama ki si hawa e. Angai funua ko toa pe. Hu yo no au. Kai la. Silakivai. Tala mono atu. Hange ko raklea asila si. Tala mono pe ia. Ai família te vita. Kau ma ofa. Mo ofa la pe pe tonga. Tu pe mua ke ta e pasi. Silakivai si. Mo whafonga e family me tonga. Pako ia Silakivai. Tu pewe ke leleta sila si. Ke hui mua no pare mo no tek ki. Ko ofa ia o matua mo tonga family me tonga. Kia te koe. Malo. Malo. Mare,
Pamaloa pas pas mai ke tahin ne ko ia ko tula pare mai pakapare oni ko ia kata ki tan ke pe tau pare ma ko ko ta pu malo tahin ne talu ngasi pasi mari dani mama ni ko do pe talu tahin ne iyo malo hoko mai be tau ko kala ma talu nga hoko be pas ko ni tau hoko mai le ba ke talu ko kai ke ta hoko ko ia pe ma be mai pe te tau kamata le ma ya tau taimi o kuno no pe ka tau ki tuli pe ke tau taimi koe mana to ke malanga pore koe mudu ala ke to e seconde ua famo pe ka kai ke pa mai fana mai tu to e seconde ta ke to i mo tu a ko ha me to ho pa tu ai ta pe mo tu malanga pore to e seconde no aku pe tau ma ki fama fana pe ka tau tuli pe ke tau taimi to ko mai pe ke historia ko ia o vai io koe tako o se le mai tau kadaki koe kie ka pegu wa tau to ne ki koe se ko tama faita koe na kata na de museo koe ne faita koe ya koe ne ki na to koe na peleti wan nai so ke wa koe tama faita ne kan kali tonga o kada ki museo ke ma ke ki ha ta me faita museo ke no alo tapu ki he awhiwhia e tō tahai o tō ai o tāoro tō tonga. Tapu ki he o tō hako i tamai, o tō hako i au, tō hako lau mahali e. Te a kōkole ke u pūwhanga atu ke tawa whakatapu, kō kamata ki he whaiwhekauri, ko tau aho. Kai a tā mua pēr mo he whini motu atu anu, ke whaiha whakamatala atu, ke he historia o e whae kuru. Hange e koia, ko mōlawe i hinga e whae, ko Silakivai Akoteu. Nā e Silakivai afu, nā e whaele ia, he o mpatua, ko e seta, mo pipea vela. Ko ui o e pipea vela, he na he whakakahoa, e he noho pele ma afu.
ai tangata eiki he whine eikini. Aki ai hei lala, pikea vela. Pea nai whia mau pea he tangata eikini. Ke ui, ai nau whine eikini ko kuini he seta. He koe whine eikini ai whakaofa. I he ulunganga, I he tapa ko toa te o I mo ui. Te eki ke iai haa hoia, pe te sio pe te whanonga. Pea mei he kui koini. E iai ha rea, ta e te unga pe taita. Koe Fakafetai angai a o tala e whae. Hange pe koe a hoko e ni, pe aku mo oni pe a ele a koe tama tuhi e ni whae. Ko Silakivai afu, Akoteu, na e whaele ia I he aho wa Hono o Tisema, tahi mani manoa. Nā ne whakakaunga tā maki pē I he lautahure anga o Vaini, I he tau tahiwa nima whitu, I he tahiwa o tolu. Pea ne hiki, pea me iai ki he ako loto I nupu aluwha. Pea me he tau tahiwa o no wha, ki he tahiwa o no nima. Pea me he tau tahiwa o no. Nā ne whakakaunga tā maki ai I he korisi kuini sālote. Pea tupu, me he talango fua mo e angalerei lahi ai whae koe ni. Na e whekaurewa e he pure a ko, Silakivai, whakamore ta kai ho mohenga, whoki ki vai ni, whaihahaka e mo mātu āku aonga. Pea ne hiki rewa e whine e ki o whoki ki o nau api, kai he tau tahiwa whitu tolu, na e huo ngā ue, I he wharekoloa e tangata business I loa ko ia I tonga ko ripoi. Pea I he tau pe ko ia, na e mea mai e mana ia, pea me I whareloa hapa. O ne to oa e loto e kaunanga. Pea I he tau tahawalu, I he aho tahawalu pe o Tisema, tahahiwa whitu tolu. Ne mau hoa ia e whine eiki koe ni ki he mana ia ku Simone, ka lolo Akoteu, pea me I whareloa, haana, hapai. Ka e nofo ova, I hala ova ve kolomotua. Pea talu pea me he aho ko ia, mai tuu pe ho mau ki api nofo anga masima. I he whale ova ve, whaian manatu me lie, he koe api e ni ne whai ai ho mau na moa I. Pea me siasi we he siriana tau ataina ho tonga halawa. Koe api e ne ka matahi e maula tohi whakasāpate. Api e ne ka matahi e maula whakame. Pea mo oni pea lau malo mo sihova he mea kotoa. O tau tu uta mo uiai ki he aho whakakoloto. Whakamole atu nā kou whakaloloa. Me tuku pe mua. Ke whai si e mau whakana niwi ki he whae koe ni. He koe aru e ai aho. I kai te mau ilo ai hala whanonga pia mui tau whoa. Tuku pe mua. Ka inga ke hu talatala no atu. Ki he fua o e roto whale. Ki he ngau e he whae kai uma ae tamai. Whakamore atu I kai koha sani tumua. I kai koha hiki sia e pole. Koe whia mau pē ke tau sio ke he ngāwe le leia e whae pia mo e tamaini. I ho pauroto whare masiwa. O kua utui aku tau hawe monu he ngahi tāpu aki hono kotoa pēa e o tu au whai mai ma aki tau toru. Ai tuku pē mua ke utakatala no atu ki he fua le lei. Kua whakakoloa aki he otua ho mau loto whale. Koe loto whale masiwa koe ni. O whakakoloa he otua. I he tau ua wheo millennium me. Nai hoko ai. Simone, kalolo Hakoteu Junior, koe tax, o korisi ko tupou. Nai mamaloa, mate aki, mamaloa lo maile. Pea nane mau, pea mai pale, koe halaisia, lai kolonga, I whare pea mutua. Koe uhi pe, koe tauhi, ai tamai, pe moe whae, whakamore pe kau talatala noa. Ki he whakakoloa si haua ko whai ke o mau loto whare. Koe loto whare koe ni, he mau hiki whanonga mai, e aho taha walo o Tisema, taha hiwa. Koe hiki whanonga mai pe koe kumi, hamo ui ma aki mau tolu whanau.
Koe uhi koe ofa e tamai pia mo e whae mo enari aki mo ui. Kana hoko mai ki whanua murini, ke whai ho mau wako i. Pia i he loto whare koe ni, ko i ai, ae kau ma umatai tohi. Ko tui pia ku tatau pe mo ngahi loto whare. Lawe mo nu pe he pe mo mau loto whare. O i ai pia mo e master, i he ako, he mau o mai ke whakahoko. Koe uhi pe koe ni aki mo ui e tamai e mo whae. Mau lawe mo nu pe o whaasi o wha. E ako mau rea whakataha pe, e mo hai sleri kane tae o whaasi o wha. Kai a mau tolu ai a hoko ni. Tuku mua kautala no atu ki he mala e o e ngā we anga. Koe whohalahi, te hewita ko te hui tonga. O kune tokanga i e pake MB e whai tonga. Pea ko koe pe kai ngau whe mau hau ki no. Lere atu ki ai. I he ofa pepe mo e keresi ai o tua. Koe whakamantala pe he ofa ai o tua. Ko he whika hua ko toha kase te Hokotai. Tonga tonga, koe kaunanga koe nipa ana e master ai e loto whare koe. I he ahona ne mau ai ai master. Ne tāwai ke whae mo ne tangi. Fakafetai ke si hova. Ko he tumutumu e o ne whenga kuhani a uki ai. Ko tui au ua ua mo ngahi loto whare o ki mau tolu ki he toke tā. Ko he tumutumu e mau ki whenga pia tuku pe mua ke mau whia pe mua ai. Hono, ko toa kase te Hokotai o tongo. Ko ia ai, o koe plana ia. I he Auckland City Council, lahi ne ngahi tokoni, ki he ngahi siasi ka umaae ngahi ka inga tonga hano ko toa pe. Ko he whika tolu, whamore pe, mere poreo. Kau lawe pe mua ki ufoha. Ko ufoha koe nina e ohi. He whae koe ni, he mere afu poreo. Ufoha koe ni, tuunga pene au sia he ofa si hova. He moe tau hiku whae mere poreo. Peha koe ufoha koe ni, kubri ami tawa poreo. Oku ne mau, a lakanga pule i he whae ami si hani. Koe tuunga pe ia i he alo ofa si hova. Maulea whakataha pe same te hoa walu. Manui a kakatanga tau ko apasia ki he si hova. Hange no waipi, hawai no whaifua. Hange ai whanau anhori e uni o limi. Takataka i he te whine. Koto aki mau taulu neongo ki ai kau mau hoa. Ke ngahi siasi kehe kehe. Ka kua mau hoko pe koe kau whakafofonga o kalaisi. Ke ngahi siasi o ku mau i ai. Koe whawhetai anga pe ia o mau moui, he koe ki mata i koloa mahu inga taha pe ia o mau loto whare. Koe loto pe, koe apasia o tua. Papa, o whalahi atu kia te moa, he ahoni, maloa pito ki he whaife kau, o lawa mai he ahoni ke whai e whakawangangi o tua, koe whawhetai pe kia si hova ko hiko e ofa mane tau ki o kupai. O whalahi atu ke te mau tolu kotoa malo au pito. Malo pito e lea mahana, kawa ki pe moe hoko ko ia o e whamiri ko ni o kalolo mo Silakivai. Pe mari ko ni ke i tuai ka tāunga ke te teo, pe mau a iwen tomu, pe whikau i sasi tonga tawatai nā ke nea o lea. Koe ne whahako mai pehe o tai neni e tau hoko i iwen. Pea ko iweni koe ne whae whiwhine ko Luisa. Whako Luisa koe ne whae ai whiwhine ko kare. Pea ko kare koe ne tamai e uraki uri ki tai fute. Pea ko uri ki tai fute ko ia. Aia na e heka hake i ha pai wholau mai atu ko uraki ko ne turi ke putu ko urakai. Pea ko heka koe e tama. Pea ko tonu ia mo e osati koe wahe no muka ki he motu ai foi uri koe waka. Pea vilo e hao e waka. Ka ke lawa e tau tahi hea wha mo e matangi ke tui e fohe. Hikini mamai e talabou koe ni me kao kao. Koe ne nono ake mai o li tahi. Pea koe ia ne tui ai fohe e waka. Pea ui ai
poulaki o afu ki moana uri taifute whanau e uri taifute vai a kare whanau e kare a vai bebea whanau vai bebea ringiahi i karneani o e katolika hoko ai a Luisa o ia kune whanau i beni pe moi whanau moi whanatu whawhini pe hoko ai ai taki hoko peke wawe a te vita afu hana koni a Silakivai peko piki pea vela taki ngata ki kata tu hoko te tau ben malo e tu mai mehen ha o whai o lea ta whakio ia piki pea vela Halo bito e maupenga mai o whakatoro an peke e kau ma se o kau mea ma tei ka vai ka ma karo ka ma o weki ma moha pe ka ma da vela ma ro ka ma kaui ma si o family o tolu mo tuan o ku veita pui a tuan Andiamo a cambiare la pepe, poi andiamo a fare la oggi, ma qua tolte a famiglia, come malo a topito, che tu è fare a loro, ti mantieni in un loro, i famigli coi. Como tuani o tapu e toma tai na ui a lo i ga lo no ai i o tapu o tapu i ka lo ko ya o to malo a o to beto le pe ka o se se o mai a fa mari la vera ya o malo to pito o malo to no ko Konga vai ke fonu ko faite ai kai puri ko mutuani na o ideal mai ideal de haver tamaya ya rapi o agua que o mala que me ga que toya me ai ne fana mai que ninga tá com toque al porque mandar dinheiro tai ko tope pa al que la ruta sapate pong o mai tu to hablar que la tole ha como ma po a tolo e fa la con la dia vera le na dia que me pegue a pegora andiamo a me la gente a toma de que ida a la o pa ho o fai que fa dinheiro ni ko malat meri que ma pui ko ni ki fimu to kare si ko fimu to ko o fine ya o utani na ma o fine ki no te mani no ka ko fa ka na vai ni ko ka ko ki ta blok ko mo nan mene tan ko ko ta ko ku ma o ka ke ku ya ka ka vai ni ya pe ki ya fine ko to ani ka ko te de tolu na vai ni na cabeza se o la a mucho el foro na tau pe na me a pe ko to pa ko hiri ko kabata ko na ta a mai pa ke ka ha ba ya pa ste ni ko en ke me a ta o malagai a fine ki me a ta na cabeza algo na o ko ma ko no puoi fare tu con un calbea che da blocca ai ma kai no lo ka ma ka o ma o mo lu na ya ko fana ta sa ai ko ki ya vera ka ma ki ni na ora hi lo ko mai ke ni mo mo i fo le ka me a pena le a me que te hago algo para que manda tú a lo tú
ko me ele ya tai ko algo no ma ka na mari ko ya ni ko mana ke fan no fa mo nya la be mo yo ka te olu ha ka no fa no mo fa ta fa ga hon ga ma ka te ka o fa bi ya ko fa la ya ta bi ko ka lo ma se fa ta o ka la ya ta na ora to no mo fu tu ha ko no no te con felici ta even la le ko ke al te mo yo ka ha lo no ko to ka ko ke ro i wa ko ma la la ta ki mi ta ni o mai ni le mo ha ya ki mo kai na lo tu ko fa mi to ki ta ti pe to ki ha pe ka lo la pe o ki ha pe mi le pa ka ko ma lo so off family ko o fa ko tuan ka ki ngalo ya te fa ka no me ba ma ti o a te fa malo ya pito mo wa ko ni la wa si a ko ni ko ko ma ka mai le tau fi ko pu o a ba la ko ko lo to ka family fa na wa me ko le fa na wa nga family ka ke na wa si a fa ka ta i pe a ko ni family ko ni ka to ma hele ka to wa sila ka ma ka lo mo si fa na o te lo ki ta ni fi wo nga ta fa ta ni me ko ni tu wa ka pe ko lo tu ka ri ya me ya de ma ko ka wo nga ta family nga ya ya la na muy pero tu pe la na mo lo ba ko yo ma lo la ko fa ya ta bi lo ko ma si ka kau mo te ma si ko ka te kau al ka ma si ko a ma lo ko ma lo bi lo me ma ya ko ni ka ki te fa ka lo ko mi lo a ko ni ba ma lo mo ba la na ka to ni be ki le no be ko ma lo ta wa si a ho ni mo me ma ya ko ni ko ma ni pe wo me ni no be na ingalo na hi fo Pini sono tornati allo i mamma ni ko ka tau me ni na ya ko fa do ni ko na i me ko ko na i me lo na ya na ta na i me ba to me ma ko ka tau ko no nga ke ko no nga ko fa la ya da ku to le ma ta wa Malo do vendi pa ele a ka ko i be la ka tau ko wat pen Pea ki peni ko to ane ki peni pe to I ko I ke poni pea pana no mata de wala mo ya to ki peni ko ba ke ma to ane ha ko talunga ko ni ko talunga ia tafa ko ia tamai a kaloro family ko ia ko sedi tamila tu ane to pea ko tahine talunga ko manship pea Malo apito. Ko le peke ho fanga I ngai fata ko to pe ko oso no fa ke tu pe me fe to oni kai ata mo a pe mo fine mo to ani ke fa ha ka te ki ta o lo ma ko ni o amana ke fa ho ko ka ki mo aya ko le ha ke ko te la po lo ke ki me mo ya ki tu ata ma ki ko ma to lo ke ho wa ni ai ko ngai fine mo to ani ko ia a kalolo Akoteu ko me hitanga la hitaha ia o ki mau tolu te a ko ia o mai heni ko uhi ko kore a kalolo te mau ofa mai o mai fa ki Hono hoa ko ia I tunga ko ia mau I heni hena ala tu foki e mau tamasi o heu I mai e fo I lupe ko ia me ofa ngalo pe ko ia I a honi tahine Silakivai o ko to e kai mai fo e awa Silakivai ta pa ko ia e fa ko ia to rua pe ko e kule a hari te fa fonga te pe Silakivai ta pa ke fa pe ta fa fonga to I ta pa ko e ku ta ta ki ka ko le ato ko he ni fo ka to fila o pe ka kolopa pe ka mesiale mo sai a mai he ni ke o ato pe aki I te ki ko ni o mere at fanga ke
mea maheki mo yo ave pe ke taimi ko sila ke kumi akane fo ilole I ahoni ho tek teki. Pia ko kore pia ke DJ ke o mai mano ki foi fasi pe kano foi fasi o na ia ka ke o mai pe ko ki foi fasi ke whakahoko aki e mau ki tau o lunga ko ia I e hauani toa o whatu. Bravo. koi family tamai koi a kalolo malo tai na lunga kawai hano yo pepe ya Fakafetai no fefu ta koi ya vela la pe ke osi malo malo bito si
ilo ni manukia mo tangata mo faiwa tu la fare malo bito kalolo ama fa mata hoko mai be ni kia si ko si mo ni timi hoko mai be si ko mai be mo fasi ke mo taimi ni mo aitemi i malo bito ko tau kata ki be mo tatali be tau taimi hospital wani ma temi me wa ma be tau taimi te mama e tau hoko be malo ta mai ki Patulowat o pore ke ufanga te ngai whatapu o si mga whaki. Ka tā ke whaia te ki whakameiten. O e whakameiten a e whikawhā e whanau, ko au, ka mo e whakamahukuna mā. Ke mo araki ki he ke hui e mā mo te ki pentaha piki a ka koe mā. Kau? Yo, va, nere. O katoa e talamuno ki a te koe, whae. Koe koi pe moe wai. I ho o Hokosia, e maka maire, a koe tau whakawholofola. O e whituma wholo i tau. A whawhetai ki e iki. I he taulama kuni whai maha mo ui. Tuk mua ke whai ata ki whakameite whanauni whamapuna whawhiawhia i ako aho. E me rewa whaaka ko tāwan. Alo. Kasi i ako si i pe moe ne ki i temi whakamapuna e taimini hoko atu ke nau pōkalama. Malo e tekteki, malo whakapare, pia toa. Akoteu Hono. Akoteu Hono. Ite koe o mama, haite o moki mama. Apa i me ana e pālo, me ame no me. Halleluja, tangata ai o tu, kua tangata ai o tu. Tangata ai o tu, tangata ai o tu, tangata ai o tu. Ako ai e ala tui, ki hatara a pehe. Ako ai o tua mo o e mea ke mate. Halleluja, halleluja, ko tangata ai o tu. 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 Toki ai hame a mama ka. Oko ki ho tau whaari, o hiki ai tangata, tene au e lamina. Halleluja, halleluja, ko tangata ai o tu, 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 ko tangata ai o tu. Malo si in, kwan di ko timi ani na te ai fa aus.
E ua hiwa ka mea ko te hu mai kasi. Vai a malo si omai tao ko mai be di tao mo ni pe a hiri ko ya tao ko mai ke talunga fana ko ya atom mo luisa pin ai talunga ko ni tata fa na fahi ban nai ko tata fahi ba iloi ko ya na le foto ko e foto fa na ki to fa na ki fa tada to pani ako na hivi pea mea pea nai mo se kai ke lava event fo matala os kata-kata na nai rea pe tahi mai ni pea ku no liliu he iki pea ku haolot tai mi kai fahi va kai sa stonga ho iki hu te hele pe lui he pola kitoa osika kai ki ka viva de apa ya honi pa via kai tamai kai o ne alo ngawe mai iki pa via ko family apa nai rea pe nai malo mi to veni koe kata makana iyo tau
Panu moa, pamana mai te pile ko e pafei, ko hoko e tolu, ka te ngofu ke tele mo preti ai. O si ma ga to ga ki ta mai ko ha ki ngawa, ki ta ni kele. Fakafetai te eki. Makore ke mahufanga ni tala fata ko to ape ku kamata ake ka to anga o ako ini. Kata mo ku matol ke kata te ki fatoria ko ini. Ka ke to fa ka loloa. Ko ki ta loloa ko ini ko maulere mai pe tala to no fai mai ki vai haka ki ato ko ta no. Kana ato mo lau ko. Ko ia na maulabe ipe sila. Nakati ke loto ke Hokosia ai ki mautol ko wanga ahu mga fato. Na maulere mai pe ko ria ko fa ia kai osia tai. Mai aho ni ne ko pesi iga maulere mai pe ke kakato. Patonia dunga pina matu ani ke tai ni ko to akase. Ka ko ia kai te fa lo ta mai le fasi. Ka mo kuna kai. Pai te aki ta wo ko ma ko le ke na fa e dia toa ka kasi e to ga mai po fra wa to e pangi to la ta ho na uru mai ta ni ke te e fa ya ka ne ko lo ri ko ya pe ki ya wa fa Tele mai be fasi sondom. Yo. Me ape mu a ete vita unga kamau fai batu pe ma imua he o ahoe buanga tu ai hufanga lupe Owa, kawa. Ano be ta wala. Oh, alsebe. si kupele pete ui ui pe evita la tema di mono te fe Amado. que malo la ia pete ui ui pe
talunga. Tuat, koe lava yo mu ko be pia tamai kia. Iyo. Malo pito talunga ta hoko mai ni ke talunga koe fanau tomu pe mo Luisa. Ai fai talunga fai be Luisa si. Kore ke hufanga hai whakatapu o so nā whaki ka ata ke whini motu atua ko eni ke whakahoko ate ki whatongia tu anu. Koe i taurunga koe ngā malaki e mau whai koe manatu me iria ki he tamai Silakivai ke au mau whauponga i ko i veni koe toe ia he whangatamai koe whamilin koe taurunga koe ni whanau Atani, Sione, Peamo, Iveni. Neo, kai ke he nā fureka. Ke he kawa ne kai ke nanga ilo. Ka neo ngo ia kuma whakafofonga te apo e ni. Ka toa ke ia afu, a piki a vihera pa mo whanau mo e tomu ke meri. Ko ki te ki whai beta he ni taurunga e ka taki Luisa mea ke olunga ki a Silakivai ke ne hui ho pare o ki tola pena taha ke Silakivai ke whai ake hao whakanu hao ki kofu wa whakameite koe ngā tupo ni te tau mawa whatawangi tau mau pe ahane a whihe i se merio amara ke tau aku ke tahau ke tau kaheka ke tau whamoluia ke tau mau ha tau fo omonu ia tu au whatu hau wate mau ke patongia koe me palo Malo pito talunga. Malo te whakapare. Koe tahina ko ni kau ia he kau polisi anu silani. Ai ko ofine ia o eveni ko Luisa. Pa ma wa hala. Isa pa mole mole ipia ko ko te ule ta license ke le la ye. Halo Isa. Wei! Ai! Ai! Wei! Ai! Maria Isa! Wei! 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 Hey!
Wangwana isa si ufanga pe ya mai io koe taine ta lunga ya luisa o fine o ibeni me fa mo ate fa mau e fa mo puna ko ia o fa tu fa fine ko ia even tan sione pe a pe foki ki e aho ni ko to ada family e na te vita ko ta haia ka pe fine le maria ki niwa tu po ia tanga mata si ata ko nei loto tanga tu la fale ko si ta haia fa na we a ibeni tan me abe hala montano foi ao abe hao me ao penny taufa aí agora está aí com siat lá ia tan taufa cori pe fo que fa na ko ia tupu aí e to kilave pega penny pa tipo que tau e kata penny ma ua fo que mau ki konga kata penny ha o family ko e se tata mai ko fai ta lunga Pati hai family ko o piki pe avela mau kuia ke te alki ai. Pe ne mo ia peni fai ani le ma lava mai pa masta. Kore ke u. Atap mo e afio ai ko ma afio ko. Tap ke pana wa we. Tap wa pana ke wala. Te ki am tapure tap ke pai pau pai patongi ai a hau tap ke ko pau tap ko ke ayo ko to pe ka ge ko e Buku aku ni kuliah, kaki ilo pahami ni kau katongi agia we, ai lea ihe pangai pehet, we fetu ya ke walu ore ai, we area ko ni, area egi ni ya, family matamai, aku hawa ele whanga lo. Ko haka tai pe ai motuat. Ko hingoa ko pensman tau. Ko e motua ni. Ka ta ma ke ngau ko kau. Ye sia se tokai ko lo. Vai ko mastoni. Ko hau e ngai fotongia. Te moe ko ma wang ai birthday o Silakivai o tau whitunga furu Fakafetai e ki ai fuku tau pai e ki kaunanga koe nea sia o tau whitunga furu koe ngā wau me hoki me loto whare pe ta loto whare au taitusi ka musimura ta e seta ni ma ha wea ya mai kalap a Silakivai pe ke toe ngai whanau me ma ria pe ke whaiwaru ia e tokota ki Alaska ako whakatai me ke tau Tēnei te whamanatu tau maui ma koe ni tau whakatau tau whakatua. Pea nekei tau au sia e ngai tau pe tau kutuku ai Fakafetai lahi au fitu. Pea kai ke tau whakasisi e aho i he tau whiawhia ke Fakafetai ai wafa tau e kosi sukaisi. Rolo tonga i taimi o e pentemiki. Taimi whai ngata. Tua mamani a honi o koe ke ilo e koe alu e ke mata pe koe alu ke whakamooni e mea kutala e kora whola tau ununu atu ke tātai o taimi pea neongo ai taimi whai ngata a koe ni tala mai e whola e whamiri pe taine birthday vai
ai sea fata ve si hon o e mano ahe ko ia te ko ea o e kilo ho te ko tua te po ko aki ai to mata o fai to pe tau fia ai o pito ko tau tua palo mes ko la te tau tol te tau ki palo mes o te kai ke lohe aki ki tau tolu e iki talo no whanau ki tau tolu ki maawan pe te kai ke loi to tahe kola o tua o ke whai o tua ki e nere te kuna ke whiki ki hene palo mes tau lotu pe o i loe mata pāpe no la koia e pāmi e tailai ke iki e o speni ho hau katu e ke koe tā mai whoke rea koe rea ke whaai e se tā te a mahalo ke gai ke fu maa po atu ai rea ko whai e uhi koe tangata iki ko si tahai ai whanau koe ni asinga e ne tangata e mo ne toi si taha e asinga e pe ne pua au pito i e mea ai whami neo ngoi ai e vai ata ko poki tara mono yo ao fata ho me ki ni tau fetu mai ai a na fa tau fetu mai mo nga pefte ha mai me ka ki tau to ien pe o fi fia ai o fa o tua fa tu ta msi ko kaloro fa tu ke fa na so fa ki tau lunga pe ni mo fa e tai ni tau lunga o ai mo pe e maku i ta Silakivai simula ta tau o pe fine ia o atu tau o si tahai e whana wari se ati o ia kore ke tai ni tau lunga mo ko ataki mai o me mai ki rotoni o hoko tau whatongia e tai lai ke eki Fakafetai foki e masi aho pero tau tau mo kau ke i ki hake wai ni o mai tolu ma nofu mai ki a api o Silakivai he ako pea he la ia au pito mau anti a mai tolu i e whemea kai whemea taponi pe he ka similia Fakafetai maua kau ke whine ofu tunga anu ke baulau i monu wai e hala pono koia mo ia mai mea mai pe tain tau lunga kadaki mea hake to mo pare o au vega tain ni fai ao ruai ene ka ke la ia me ofa u whanga pe i ngoa Silakivai koe ko ta mai ko ni ta te ta pa koe no mo puna ta la ia ia set ba ha pe ma pa ia pe ma ta lunga e ki pa mi ko to e se ta mo mai ke ta pe fi e ka me pa si o pau me mai ko ke ta pe fi ha ho tu pe fi ni ko fai pop tau fi no rua ao a tau toi ko ia ta mai tau fosi tau ho ho tu tau lunga tai ge Silke, oi silke, si akutele, te ui te. Evita, atai mauni no mute, fe, te que malo, na ia te ui te.
le tau lunga ai. Malo fito i whapare. Io, ole mai. Sai, alo, malo i whapare. Malo e tuanga koloa lahi au pito. Penny ka ma whakatui mai family. Isi ate mai family ko ia seta. Ka malo e whapare. Pea ka hoko mai pe ke ni. Hau seta, hau whare e tau kānuma koe. Kole pe ke uto e whātahua. Kai tū ke mau hau whātaha tu he I he whaos o singa o e aho koe ni. I he maa whana o e kolkalama o e aho ni. Koe taulunga koe ni o ku hoko mai koe ni. O ku remix e ki taulunga koe ni. Pea koe ne osi koe ni. Te kole e ni ki Maria. Ko Maria Foki koe wha e ia mali koe o Tawasi I e mau Tamasi I. Pea ko mau Tamasi I me voka la voka. Pea e haua Maria koe la lotonga e ni pe koe Cook Island. E hau o whaiene ki I Lea ki a Sila. Osi koe ia pe hoko mai lewa a Kuinita pea mo Ariana. Ko Kuinita pea mo Ariana ko e ongo o whewhine ia o Tawasi I. Pea osi ko ia hoko malewa o maki o whewhine sisi I ko Melewhinau. Pea osi ko ia e toi hoko malewa ai mau fo I whai o whalaltonga. Pea toki wha osi mai he whonu moi moa. Right, I'd like to wish Mama Sila a happy birthday. Kia ora Mama, kia ora everybody here. I've had a wonderful time. Happy birthday. Paul and I are here to support and love you, and we have a small something to give to you. And I tell you, this place is so beautiful, and the food is beautiful. And thank you for your invitation. All the best to your future, Mama Sila, and to your family, your husband, your children, your grandchildren. God bless you, and there's a little something, small something for you. Thank you, Sita. Allah
toki kaspasi. O au toki o kui koe ke whae a sila mo mea. Pati u whai teri hawe hoki au ia, me koe whae au. Koe taimi koe ni e hoko mai a me finau, ko ma o whewhine sisi ia. Ke whahoko a ki fo i tau olma. O te mo whiu he tani. Ke laini mai pe mau kau tau olma. Be fonu ya mo mo pe. Lua pe ka ya. Ta mai pa. Mai mo ta. Welcome, Yorana. Welcome to Kagala. Quinita and Ariana. Hello. Yeah.
pamalo ke o fefini mui gani ko na I hula ala to ngai ya ko na ko mai ko taba kata favore mol ko mau fai para o singen ko sonakan mo atanga mo mai ko mau to ni na tala me ya fai balu e kamata peta alunga me la taha aya ko fae ko ya mau kamata I ko ta lunga ya hoka silia ya hoko maya Silakivai mo ne fa nau fa ivalu ya nau sisi taha ko ma ta lunga pe pelo ke sisi me la taha fa taha ia ko ka ta ma ko loto pa de ha mo to lui sila tu fa ha mai ai ofa nau ni ka ko ya ko so ta me ni mo no ha ta na pa ko ga e mai de na ki fa nau ko sona tane ko tamasi I loto ko ni paha ki ko fa hinua ne o mai aya ko sisi I tai ne sisi ta sila mo kalo kai ke mau ilo na to ke ko ni hinua me si kai ha o pa ya ko akutanga ko ni I mo ku to nga ayo fa na te asila te mo kalo ko na to ke na sorry api tama ga seleria nga aya pare Aku kai ka hame te mau ma we akoni masila ke fa honga o ofa. Ke ka ke ngalo ya we a honga I ta lau ya aku fo aku ye I mala ta wa e ki. Na e la lo te masila no na api tu mau api ke kau e fo ha ko ni a ka te. Ta ta o pe e fa na ko ni wa ke si ta. Ai ofa ai fa e ko ni ko hala pe ko ui ko ui wa ko ui ke na fa pe ko ko fa mo ga ke ko Silakivai ka pa ko ya ha to fa to mi me ke a mo ke pa na mo ki pa me li ku ka ke ko so ta fa mo le ya ko ku o so singa ka ha pe ko fa I ta mi hono ko ta pe ke mo o fa la ya so ma lo pe sa ko ma ko dom dom Koi tau mai koi ko meri ka momi na kata hape I he koni Ta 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 Iyo ai ko ta ma ti chei Koi tong ta ma ta ni
talo ia oi wani. Oi makata ke pe makalo pe ka ba si. Kata ke pe ko si mau mai ka ta me. Ado me fazer nem cá mais porque ele está ali no DJ. O DJ ele me deu tá um pouco mais fácil que foi até me bem. Tapi foki ki la ta ta pai gọi là la ta ai foki mai cái màu cái màu gì Alo, ikai ke te whakaloloa. Koe Silakivai, o ke o whalaiat ka tikoa. E mea te au ka o maa poa, i Siria, sia o wailasi. Te ko si Siria kulukulu a te aloa. Aria kulukulu. Ikai ngalo e te au, kamatanga o whamerini, ngā ku noko bei a Silakivai ka uma a kalol. E nei nā toko nlahi ke tia. Te koe ki lawa o to tonga mo wā. Ka kohi ko tangata whia lahi au. Ne ave whia lahi o riaki, ke ua tiu whia lahi e mea noa ia ka walu whia lahi e lotu. Te koe ngā wea e lotu whai a ni, ki ofa ki o tua ua ki ua, o pa ki o kau ngā ki. Silakivai ko ia ko i hene ai te mui whanau, ki whawhawha ngā te maua whātu kia te koe. Koe ia me maua, te teke ku makapuna koen, e aunga kia te koe ka mai hoa, e behe whoki te whanau mo whakamopuna. Te teke ta lunga ko ta awhi ni mangeau. Ko katoa ki e whanungi a, tea whas kau talu. Hello, with the show. Ni
ia e tau lunga ko ia i ahoni ko tau taimi hospital wa fa me to lu tai mini tau fa so spe i e tau programa e pai na mari e ko ni de ke Hokosia tau lunga e familio Silakivai o kuia e i fielea o kuia pe aku e ko fala ke te hina goni ne au tia Hono tau fitu o fulu a koia na e fai e whakarea ke hoa ke hau o fai e rea a koia ku tarangata a fai ke ne fai e mea nau tarangi pia ka sai peto ki a peki api ka tokate tau fai ka koia a koia Silakivai ke a uringa holo o koia e o falasta te koia ko uhinga e kurea tine motua vale kua koe ko uhi e na ngahi ki tau tonu ka mo osi ka toa e ako ko pe vale no koia puke tau whae ka koia sila na mo alu ko toa peo ako au ke kungahi e fo mo mea ko toa pe pe mea kai au ko wala te asa pate ke ato mo pala ke lo tu ko le fine ka to mui mai pasi o me pena ho ka au ko lu pe menu ko alo fa ni pe o ha o fa to nga ya o familia e seta pe ane ta o fiau ke wa fe nge mua ke mau ka ya ka to kala le pasi o ata to ke a ko ya mele Silakivai vai va na au o ko wa fa la ka mo tol o fa la ya nga ko to pe na fai ko hi ko fa ko mata hange ko le a ko e tuane o se ta peni ko na ta tra ko o wa wi a kolia ka kolia wi a Simone ko si lia ku ingoa pena e o mi ki mo tolo tu ku vai ni ko tu ko hiba pa risiate ni masei nam na ko pe ngai ki mo tolo fo fe ne akai hu e me akai he fia fi ko mo fo poto pe ma peto ka ko ya peni ko wilo mo i manatu ka ko ya ko la ko ta ko akila hia ka te au fai pe no foi tonga he masiva ka to mai ke no amuri ko en o ku ai e mo nu ia la mo ma we ko o ko fala elo tu ko ia pe Silakivai o ko o fala ia tu te ko ki time pen ke rea fra malo ho ausia o tau fitu o fulu ko fitu o fulu asila ka ko fitu waen ange pe ko ke si au kala malo o fala ia Tapi pas mereka Silia, kalau si mana beri mau apa? Mereka tapi kami kau lah bertuai ke naik apa ke? Ya, balik buat Silia. Kau tim ini tak hamal, asyik tahu ini kan hok mereka tak makan. Malo, aku kole ke o fanga e la hita ka ko mai ke buani kai ata mo e mutu ko ke lave he fanga marie ko e Fakafetai ai a usia e mau fa e hono ta o fitu mo fu o ku kai ko ha me asi pe hange ko ngahi mo akile oni kai tau ilo ya ngai fonanga ka tau Fakafetai pe tau fa malo he tau ia o tua fai masilaki ko hingoa ko Ceyloni vai kalafi Akoteu fili moi hala ko e fika ono au i he whala wasila te amo kalolo o kui ai hau mahanga ko o toa kase Akoteu tongotongo pea ko takai whala ki maufanga pea mo la paha kia wate soni fili moi hala
Ke maki whanau o toko nima. Tolu tangata ua whiwhine, ai au kuna wiheni. Ke tuku ke tāpe haki whaiva, ke whakawhiawhia, o whakahonga, ai opa, ai whae koe ni. Oi kai ngata i au, kai lava i ho whamiri, hono kotoa. Malo. Ai malo. Papi pe tau tai mi ke o se tau ko lama. Pilihan ni fai pa i balu a tau ma marea. Te pa le mau te ai ho ka mai te toi. Te ke ho mai. Te ta pu ni pila tau ku tau ko lama. Aki ane ko hiwa ko kala mai ko si ya mai. Tai mi ke hu mai. malo to avare mo avare ko mai nga popo ki mi asteleria ta ha fa na na ia i ke mai ha popo ki pe kata pe va pe ta kai mi kios pe io kata pe mo se mangia mo ha ta lai ki o me ape va pe ta kai mi lava ta ka to nga o CPN ni ko ta u fitno ta u fia ko to pe ia ko e
Mo kata ki se mo sia pe mo ki sia pe ke holisi koe. Asi mai koe mo ki tavo pu hangat pe ke ka u mei mo ni. Ai a koe tam sia na fai mene pompo aki. Fakafetai ki si hova blau mari oyo ko to pe ni te au. Fakafetai ki no boafa ma no lie. Pehe fakafetai ai mo ui e malu mo ui o tak fononga e o tua ko fai ma ho mo ui si fai. Ke au si ai a malu ngai. A koe tawe mo furu o mo ui. Ko hai te ne rau ai ko wini ai whenga mai ai mate. Ka koe whakoroa koe e kiri ai mua baka. Ka koe tā pua kia i o tau whamiri a hau au sia ai tau whawhorofora. O atu mo puak tā monu kia te koe neonga e wā mama o. Ka wikai ngaro si o fufunga a kai. A hau o wha, a hau tō o ngā. A hau ngā hiako nā ki, ka matai koroa. Mata puaki a te au mo ki whāme. O wānu i tō puaki, hake a ki kupu i vēsko ni. E whae ko hau ngā i ngā oe, ne kotofa, pia tāra si ono mama wha. Si ora ka ngāne, tae whakaraua, si o mama hi, ka mau mo ui ai. O pehe ai onga ia e mo ui, i ho au sia e awha koroa koeni. O ofara ia, i o fofo ngā, ofa te ki mapi, awhi e fia, o fonta apu kina, o lotu ia, in very odd one I up in the car. Happy birthday, Ma, for offer like that. Happy birthday, Ma. Ta'ala ko kia sia ya ko o ku ate ko kwa ka fata mo pai pa no ye fanau ai ko kwa tara mo lu kia te koe na mo ofa la ya ki ko nga tawa ke te ma a fia ma a o fai ta ki ma o tu ia ma o fa e fa ni o ga te koe ha enta kita ke asibe mo ui ke fononga fai o fai ke fononga ka mo tara mo ke te koi a Hokosia happy birthday Ma o fai Fakafetai kia si hova o ki rata lie koia kutope i a te a Fakafetai ki hena huafa mo oni oni e o kunga fakafetai ki he otua he maatahi ofa he tahi ofa mai whakakoloa mo oi ko whai ki ho o mo oi ko e asia ai aho mahu i ngani o ko whakamalo ke ngahi to uanga ko toa pēna e whai mai ki au talu mei he eku kei pepe. O ko talu monu kia te koe ke hana e he otua o o atu ha mo oile lei mo ha ngahi tau o ku toe lahi ke tau ke heo ke pei. O ko hako mole mole he ikai te o kau i he aho koe ni he ikai ngalo ha whaponga ha taimi. O ko ofalahi atu pehe ki hoku to'unga ane mo e toko ua re maulau e mauresi lau loto ko talupe e mau talumanu ki a te ko. Sane ua fitu besi pau ko kole mea si hopa hame a te taha koia pe te ukumi ki ai ki o noko i whale o si hopa o aho kutoa o eku mo ui ke si ofi ai whanaka o whaopa ai e ki mo whakalala loto i hana whaamasi.
ua kisione tahaua mesinima. Koia o kune mao ai alo o kune mao ai mo'oi. Koia o kune te mao ai alo mai o toa o kune te mao ai mo'oi. Whanawaki o siova a kia katoa horo tū. Kalo mepi taha ono pesi tolu. Whanawaki o siova a kia katoa horo tū. Me tene whakaana mahi whakakaukau. Sāme te awa pesi o waki moeroa. Mama wawaki o toa e, a mahi kumu o katoa pe. Taui a siova a kia e whiwhia, hōkia na aoa mai kākaya. I whai ka mati pāmaki ke te I moa ke te katoa e no ki mo te kia. Awaki, Awaki, Taui, Malo tau I bastasi mu age I palawani ko wa mata ko wa mai Oe kita di mana mata si pe tapi ko ama tanaka paiwani ha pa di malam ini ana beke se kon peta ko ko ta Patapke o tua mā pawhi. Maunga ki ai e tau whawhita, malari o aho. Ko ia pēo ne pūre ao niu, ke tānaki, mo whakaloloa o tau ngai aho. Patapke e whaiwhikau, ke ata whatap make, ke whiwhine o aho, au koe mau si whae. Ko kore ke uwhanga ai whatap ko se no tala muka poi, pangaini. Tangata e te kita o whai tō mā, ka
ka tā ki tongia e whatongia, o whakakona ki tā, aia koe whai, harea manat merie, o whakafufunga i atu, ai whanau tangata. Te vita, tawasiki, whai walu, pia makatuunga, e mahaki ko vita hiwa, ne kai lawa mai a lai taha, a te vita mitonga. Na koe hunga ia e tuu atun, o whakahoko e whatongi ana. Koe kata, ungari ngalo mo kusia ki, o Thomas, koe sisi taha ie whanau tangata. Ko hui ko mauloroa e katoa ngā, te whai pia whanau. O lawa te ki foi mau, whatapu ia, ki se mau whae. Pea whamore atu, i ha tau kei, e malaeni, koe poto pia ni mui, kata. Whatulo watu, moi haa whanga, o whanga he talamalu e whanua. Ka lafo lalo atu, ai fia ai tama, i he tauanga ai whae whita talumi manawa. Wisa, ko ne Hokosia ai tau whakawholofola. O ku lau ki ai sa me hiwa noa. He taulama ko whai i ato nai si hova. Pea Silakivai ai si ene whanonga. Aho wa ano Tisema ta hiwa ni manoa. Nai whanau me he manawa o e seta mo piki pea vela. A e neongo mātua whai tōnu ngā. Kia neongo kono hiki atu i tāne ki nanga. A muoni a rea tonga. A paki e wha kau kei ala. Hufanga lupe e, koe vai ko vere ngā. Vai tangata, koe fu hova wā. Vai whewhine, koe otu maka. Isa na ngalo, fu hei lala ko piki pea vela. Koe toenga e mātanga. Api ko kunsalo te, mo ene ka pasa, mo me te pe mua, ka whai e te haka, o mo whanau tama, a si oto lau kau anga. Toko mua ke talatala noa, e ne ngahi tō o ngā, ka kātaki na ngari ko te sani tongua. Ka kua ope atu e mau honga ia, i ho ukuma ai mama mo e hopo kia. Pea whaitangi pē, a hau ohi tamā, maka tuunga i he ofa tuunga a, mo e teu o mau hala whanonga anga. He nai na moai mo la langa, pea whakaolunga ki e kariloa, o fungani aki ai wholofola, ai toko hongo fulu, mānoa. Mau hoko ai, fu whewhene mo fu tangata, i he tōka kawa mo e whana mea, pea whai oskia verenga, a hau ngahi, whatongia whita. Tala monu atu, se mau whae, i Hokosia, aho mahu i ngā. Halahu mau ni mā, hako loa ki whakahonga. Tauangi mo o tua, se whakaloa. Hangahi aho ki he kahauna, koe maulo tū peia, mo e whaka ānaua. Silakivai, pea ori ngā holo, e kua tō mai ai mui hakau. Te werewa e whakahoha, kau tatau atu, tua ofa atu, malo. Malo mino koe tahai e rea o māwhana, whanau, koko mai mai awani. Koe taimi kua nono, koe wā ange whengamari e ki e kalolo, e ka wai, whai haki rea, pea koe whaiwhikau ni, si, tango. Ia. Koe... Leo. Koe veki, konga. Koe a tāma ko. Atanka te au yo, maa ki whamiri. Kau he kue. Koe moni, koe ahoni. E whotutu he tangata. Koe no whakahoko koe
alo ofa ia atuna sio we mau kalau muno te tiko ya ko ono mo ke fai mo te tani fai ia e afta we ha ko tau ia ta pe ta bai ia bai na mo halo halo masih iyo sione pumai be pas halo kata kita tahu kok mana kita tahu dulu nggak pemimpin bahwa ini apa yang mau kalau bangkit ya saya malu kami nanti lagi berubah program kalau mungkin Dia que paharia con tu malo. Dia que paharia con te siempre como o cuya anak dia que matua koe tu koa ko takai fala ki family ko ni ye ato mu koe fohala yo tanto ko aya yo algo ko iven ai tapi na ko ni ka na fa tanga ta mai ko ni asila ba siria mo mea pa ko ku fa no pene o ku fai peste yo sila pe fa no ki aval o ku ai ni ta alunga pa ko kalango to ko wa ke te wa o peste yo sila o ai veve ka mokata ko me mai ki mo pa kai ki fa to fa kata ta ko he ko ba ya uia pa ko ta ko no e tai mi e ko o sen to fa fa to ni ta ki he ki peste e ta ka ke me mai mo ta ne ka sila fa ka malo ka te ko he fa ka lang lang ko ke ui e ko lo aku na ne ya te a ka ko fa mo ni ka te ko pe ko me fa ka lang mana ne mo pe ko mo re hoa ka ku o mo pe o ke to la he pe fa nga hoa ia motoro o fai fatoria ka o tau na family e sila ko ki bebe pena te mai e fa mo ko kuna o tani ka pe ki ki akolo e fa malo ato e kalangan ko fai ki tunga ane ka vale pa te lave ai ko e abare ate ke si holo anga ia a kalolo pe a koe ki tālunga koe matahita ngā pe ko kāri kataka ke mea he ka sila ke tō ho pare whaka ke pai ake ha ne ki whakamoko pe a koe o whalahi atu at motolu katoa ke whakanonu ka whai mota he ko wilo pe ko maulolo o whalahi atu au pito maalo Talunga ia Piki Pamela Kutte Teri Pangamokuna Eli aki Ami Oh
ai ai fia mata. Koe tau ki mea whakasite, tau roa te wā. Kore peke u whangatu. E tala malu e whanua pe mai lotu. E tuku peke puke whainga maari e koni. Mone rea whini motua, sangi o noa e no whanoa. E whakawhanga e tu pe a sisi. E mai tūma uia e whae whitani. Silakivai. Koe ia harea ia mo ua. E tu pewe puke whainga maari e koni ke whae atu pea ki tala monu. Nau me mo vai vai. E Silakivai pia mo kalauro Akoteu. Ko naua e tau i aho. E kalasi aho. Ko whaunga kaunga tāma ki ai pakoa e tokoni tau i aho. Ia pango pe ko pege lahe lava mai he whawhini. Ka tupe Silakivai ke puke whainga maari ko ni ke o atu aki e mautala monu whataha pia moeke. Ka umano whamiri. O mautolo ko toa koe lava mai pia me sesi. Pepe ki rea ko manako mau peke ai Silakivai. Ipseri. A Paula ke kakai te sona nai ka hono urua ki. Ni mai wahe. Taha anu, taha fit. Taha wala. Ka maua taha. Atua ke mau tala manu ke te koe Silakivai. Fia mau ai pe. Lotu tai tuku. Fakafetai mau pe mea kotoa pe. I ho tua ia kalai sisu. Ko ia. Mousivi. O ilo. Ilonga e mea kulerei. Uwe mau ia. Ilonga e mea. Kawatu pia moe kovi. Kai ehi pia mea. Koe ai Silakivai. Whaampe te wate o tuahanga iaha. E uke hoko. Koe whae fita ki kalasi aha ko ni. E hange ke tala loto ko whae he whanau. Ke te ome hanga iaha pehe. Ke tau whanunga. Ke hoko koe whakatau rama. Ke hoko koe whae. Ke mautolo ko toa e muia ki. Koe ia pea tala monu ki ati koe. Ka mai ofalai atu. Ka uma kaloro. Ka mai pou whai ki ati koe hala whanunga. Koe ia pea ki rea tua awhai. Malo vito koe tau hoko pe ta hoko mani ka neo. Pea mo ne timi. Pea whai lewa vai aki rea tuku. Malo neo. Malo vito. Masiva anima para cantar o aqui ó fama que eu amo tope ya ala patinho imagina como se tu eu acho que tem um aí então amo aí tal como vai cantar lá que mamá o fala já que foi que foi nem maulere mais moia. O que bem, então tá rápido, a gente fica todo papo. Não falar já, tu depois, não que a Hono, basta não preto, é que sai da pequena depois, malo malo neo. Pai bem tá lá, e a gente vai Mami peta ni kita usi. Hey,
Mai, hai me o whakire. Ki seko ni peta hana. Ki mua pe alea e mau whae ko kore ke uki hau hake. Na e osi teo pe ke whae e lea e whapokonga. Pea me hina me ke pine. Ka koe ngā koe ape taini. Tuku pe mua ke u whakahaa pe ki mau tolu tamai ke pine. O ku lahi tahe a mau tolu tamai ke pine ko Teresia. O ku itonga. Pea hoko ki ai a Mele. O ki Australia. E ma o ku kohi koe COVID ka ke lava mai ka o kuna tala monu mai ki a te koe i ho ausia ho ta o fitu fulu pe kuna ofa lahi mai ki a te koe tena toki o mai mata pe aya ko o malalahia ko Teresia pe a Momele pe a Osia Mele pe a Toakase ai mahanga Toakase pe a Moau ko Paikalafi pe a Sisi tahai na toki Osia ni ta ulunga ko ni o mai mam o ku i kai puri ai tauanga pe mai o whau ki whai maki matonu. He ku hoko ia koe ngahi ka hoa kia te matonu. I he mau hoa mai mau whanau. I he tauanga ki whai maki matonu. Lai kai puri a hao o wha. I ngahi kalu se whai. Pe mai ngahi whai ngata ana ki whau mai ai. Koe hea ko matonu. Koe mau lotu mai mau kore mamu. Ki tungu mai pia ngahi aho pihi. Ki tau whanonga. Ki tau kau whakataha. I he mo ui koe. Mau tala monu mamu. We hope that you have a very blessed birthday today. And that we love you so much. And we treasure you. He koe taho koe ngai whaewhita. Pea ko koe o mau ingata. Mau ofalahi atu mami, mea teki mau tolu, mo mau ngahi hoa, mo mau whanau, mo mau ngahi family. Ko ia peki lea malo. Malo neo, whakawhite tatai ni e osi. A koe hu maki koe tālunga, koe ne tūri ai e taimi koe ni. Stahape. Ia, ma? Ke he maha mo pe ko ia pe ke io sai tak mo ua ko maha ha ko o io ko si lo ko ke ia mo io ha ke ta maha ko he fe ta lunga te fa ta lunga o si io ko ia o ko ne o ko hai malo vito te ki ta pasi mai kala ka vai koe fi atpe pila tomo ko iwa koe fa fi fia ke me a fi ka wi oluma mo ka tangata pe ka ko mo mo pa ke fa no hiwa pila tomo to ki dai mi to ni si ono hiwa e tu famile mila ko he putu ka ta kiwa ta ki tolu ta ki ono fine ma tu a o mo ki te ko to ki mo mata ton wen e ko hiwa ai a ko ki lava mai a pila ko me pe ke te au ki honga hiwa i whapoponga te ko hiwa. Pea, kai ngā tai hoki ko e hoa wena lauman maa, tu mai kia lauman, ko ia e tua whare pe he ko hiwa. Pea, ko e ki whanau nau pe ko tai mua na lere si poti lia hona. Ma whetaula ke ai mo whaiwhekau fotofiri. Ai a ne ma lere fotofiri, takai walu, lere takai walu ma whetaula ke ai. O ma whetaula ke mo lauman maa, tamai lauman. O ku whai me whoki hiki i whakamari. Tamau kau he lere ka kori sve fine. Pea tamai o ko kau he lere. Pea kamata mama heti. Pea kau, hau ka lo matangai. O lau mami o kau ne taki i mai lere ko ia. Ka ne o ia, ne whai ai pe ki i tokanga ki ai. Tā tau tuku e lari mo whawhangu. Pea o mai tangi mo ware lau. O mate ne hau. O tō atu si o tō mafu. O e whohi mai ia. Atu mo tōru whausi. Ato pilea e tahi te kōna. Malasana! Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
fia fai whakau ma ka tangata na me atu me moni malo mo ke a tari ke o se tau karonga koe si me ke ki whakatau e manawa o me osi mai tau lea tuku o Silakivai ke a pake a toi lea tau pasi lewa ai mai ka ke fai whakau o le hapata o pilipai whawhahe a koe ni. Ko fia i he ki iyo a koe ai atu mō fia. Whamiri, kainga, o tui tawa o sia e a ko eni. E koe aho e birthday, koe tau kai pe mō fia. E a ku mone sia te kolau. O mahina fraus koen. Wanoa. Ke tau kamata moi eiti. Ke tau laka aki. Ke wanoa wataha. E mone ai mohono same. Ke au whango kuru mavalu. Hallelujah. Kai melangina. Whakamalo, o sihowa. Kai hono whakamalo. I he potu ma o lunga. Kai hono whakamalo. I he ngahi. Raa mo mahina. Kai hono whakamalo. Ngahi ketu ngingila. Kai hono whakamalo. Ai langi. Mengahi langi. Iyo. Si iwaina o keka mehilangi. E whakamalo ia nā tolu. E huafa o sihowa. He nāne whekau. Whaningau hia. Tō ai hea honi. Palo wepi. Vai tō taha. Vesi wano. Koe aho ia nai whinanga aloa ia e ki ke te hoko mai. Ke uwe sini. Ko to'o, hono hutu, koe koto pot, e a kunofo, ai la o wha i hono funga e rino. Hone lawa Solomone, o kuikai, koe poto, whaka ata mai, koe poto, whaka pot, ke poto he o wha, poto he fuaki, poto he whaka mole, poto he kātaki. Fakafetai, ka hula mare ke o tua. E ne o mea e mo ui ke wausia e aho whakakoloa koeni. Ka kowilo, tali loto e o tua. I tau ngahi kori kotoa kupa. Ulu aki a hana whakamalo ia pe same o ahoni. Sihova, malo. O wha, o kātaki, o whakamole. Whiri motua, ang hala koa. E tōku, ke wā usi ai e tau, wha koen. Whakamalo at, Moses, Manpia, Tangtang. Whakamalo ato e whawhikau, Iven Tom. Whakamalo ato eki. Mami, mamalo e mautaka se aho ni. Whakapoponga, whakalangilangi i he eiti. Ko tui koe ahoni, nā kutau pāhia. E fuoloa, ka koutui, o kuhenia eiti. O kutau fuoloa i he eiti. Fakafetai ai lau mariko. Ono ngai nai kai, ono ngai kai ngata. Nai hapi he moonga, hiko tere. A i he bani, Fakafetai. Ai onge e pia e mo ui. Whakapolopola kone tau, pitu ukulu. Whakamalo atu me kai keu. Whakamalo, whakatau ta. Tau ilo e ki.
kune tokai mananga ni tako toa ya kune tufai ofa tau tatau ke ko fasta ke e fia e ome a fia e ko e fina mo tuanu na kai loto i ki fai ha mea i a ko en ka ko tanga mo kore a whanau ko iai na te hanga pe ki e ki o kore ko ha fina ngaro e ko en na tai whaka fia ngahi tokoni ko fai e kai te urawa whamata e o pai e kiri ma malo ia famili wa ko tutui e kune toka i manang o kai puri peong ka ngau ka malo ai kataha o kai la mai awa la mai ma an ki faga pai ria ka para mole kai te kau veke na kongari polo ai tau ka kuiai e kikore o gai se o kito wako e meta mol moses ka ospenga kitai mama kipas e mama na tuai ai tai mina matanga ta ai e ape ako ta e a wai ai ako la malo e o falahi ai o tua o mi ha o hoa ma we paanga malaula pisi a o ai o le famol mole a to foloa ka tu pemu a ke lava mai ki to wa ko koe ia mi ki ai ma pasi ka tau to ka au malo au pit tau pas mai ya Silakivai tau ko mai wai ki foi pasien ya Silakivai mo no ki to wa ko ai ai te na fai tu aki i fa fi pe pe hiri ko ya pe tau to ki fa si cara vai glaton ko ya ko ya wo wa ni ni o se na to ni ya mo ya ko mo wa ni ai Thank you.
pokala mau ya ni ubi be ko ne osia ko ne la mai tawa ngai fanga ma di fai fe kau Moses manukia ke me mai yang au tu kata pok ko si tau na we malo ke me at tali polo e ko no ngatai tau pokala mau ya Amalawat. Wen ko tawa ki mataang Felau Fakafetai mo katuang fia o ahon. Maro. Ko tahin peftai ko ne fakausi o si toi fai manatu ki he kuhili. Ie. Ki he na whao ko tu he ve halao sio ki halapureanga. Pea, koe tahai lau koe ai iki koe o kuala ki he palau o toi sio ki mui. Whakahua pe. Ka koe mea lelei. Ai manatu fuoloa ki kaunga whanonga pe moe kaunga ko pe moe whetokoni aki he tapa kotoa pe whakamalo lahi ki he masi si ko pila tomo ko hu mai be matapao ke ki ulawe ko e fua tu utahenia pila tomu hanga tau ne wawe ne auanga ki niuleni o mau pohiwa fare kerstoning o ku kei pila tomu sino whakahuo pea koe hui ngai tae mahino koe ke whae whelonga ki pila tomu ko leo mohi wau te ke holo kako sino yai ki holo ko pau pe ke pai fe tutuk ka gum famalo at o tu he fo he ahon kane kai ko ke hanga puke to kolahi en kane kai ku lahe alu sio ku lahe fo ke ko wi fo pe mo kina ka te fa no ngo pe hole o ngalu pe mo ngai to kon ke fai ki he anga mo ui, pe mo anga whanonga, pe whai fia lahi, sio ki a koe he ahon, pe mo e ofa lahi atu. Koe, ane heng-hengi te ki maha koe waan ni ma, heng-heng tatang e telefoni. Pe kou tu mamahi hake peo tan, ko to uhik ko tamai ko fae hono foha ko malolo I fae maha kai alu mo mari ki saute ka hange tu mai ki te au mafasia padang alu koe kai tu ku ki tokang kian ko kamata koe te ki teu ke hau to tatang ko e matapule ko masila ko whakahoko mai ko tatai ko ui moi patat saibe tau te kio ke mon te sio ko anga e whanonga kainga ka ku hoko ngahi mea whakahike ko tanaki mai ho tau family kainga mahani sia si whanua ka koe hae au ngai tanaki mai o kutoka e he puha. Ke he atu e tanaki ku whai e whai whitai aho ni pila tom. O tau tanaki mai family whanau kai ngā osu kei lau maari leipe. Tau tio ki ai kau he whia whakalata. Oi kai hange koe tanaki mate. Koe tanaki ku whai e Silakivai ko tanaki mo ui, si kei mo ui hange ko ngai tala mo nu ko toa pe, kua mau mea kiang.
pe tau Fakafetai ia whanau malo e whakalang-lang ho mau whae e be ke whakamokpuna ko toksio ne he taulunga e tata koen ko karolo Akoteu ne veo yo ka ke poto e taulunga ko ma whao ka konferensi o ku tako kono whai ba kaka malo e ofa waifi o te tu'u haka pe te kau he mea ne kaila aki koe Simeone he ne hapai ki tama ei Fakafetai at ku ke tukuang ene ku popula ke alu ku whimari he ku mamata ho ku mata ki au whakamouyanga he nā ke whakaha e hoko mai ki tamani koe mamanga ke tatawa whakapouri moho tau whakapouri e koe lang anga ki Isileri katoa Fakafetai ke ki vete ho tau popura ui ngai hoko mai tamasi o tua malanga pong kataki o whaifu malanga aia pe toki alwa tu he ngau ea ka koe ui whoke heka ke mu mata whanongo malanga te ko loto be ke u atu haki me koe tutone ngao ke ave fuafua oro pau tangata ko toa be ave ke tembare te koe mea nau ke o moia kulukulu e ua mo lupe e ua ke kita o matua e ma kulukulu se tuata ke tau ma kulukulu ko lupe ni me langi o kunao moia te koe taha ia ne he ai anga kai ko ne alo whakamaro ke lai o ne puru ma kosi mo sepe malo e fai fatongia e fai lau mo malo mo tolu ilo e ku hau ke ni ke fetong mo tolu ko au e lami makai ko lami ana kene ave anga hala mama ni he tau maa puru mo kosi ne mo lava hamea kai bega anga uinge ku alu atu ke whakamaro atu lai o ne malo hoko mai leone siutai o ku kai ka ku hoko mai ya ko vete popula Fakafetai ki na whakatauanga be kainga toi be ahanema alo e whutau koe ni koe ngahi wison e tokua e nifien e wanoa e toi nafange e wanoa uataha lotu ke lahi hange koe whakaamu lea ku whae sekretari ka maa tukon tahui lotu hufia fia tai toko lotu tai toko Fakafetai ko ana Osia Simeone hokma ana ui tau tau walfa kai maho me tembae hello tu mai au kai po mai aho chang ui tau tau walfa kai ke maho me tembae pe firau Fakafetai pe fin whakamaloat talamunuat le toi ngangahi ko ni ka whai hatu uta ki he tau whaou mo mauha tau whaou monu ia mo fia o whalahi atu malo kalono malo e mau mea tokon malo e mau paangala malo e mau koloa ku wha ngone be ke waifi ko koloa tai wha au ha ko ia ke whai ki ani e tau holo he whanonga anga ko e tau whekumi ki he koloa o ku tae mere mo tae au ha kai ngā koe ume an ka atoa e osi ka ko koloa i tāni te tae ngata mo tae ngata o whātu whaikau neu lawe i peau ia ko i waini he neu hau mitolo a whea tuai
Ni lawe pe ko ya. Pe fakafetai e ko tau iku anga ia. Ko tau piki pe ke ne lotu. Ia. Pe mo hono kolosi. O falahi atu. Au pito. Malo. Ke tau lotu. Apa tamai. La vai. E mau whakameite. Tala mai ai share. Te umatu aki fie au. I hoku otua. E to me hoku rau man lie oku. I he eiki. He kuone whakakofu au aki. Ai kofu e whakamoui. He kuone whakatonu hia. Whakakofu au. Whakato aka kofu. Whakatoa tō rofa. Oi whakatonu hia. Ke mahino ko osi. Ho mau popula. E te ke whaia de leo hingoa. Tō e asu pāko e rea kena moi popula. Ka mau hoka ko hep sepa. Ko toka ki ai. Finangalo e ki haleluia. Mau whakawhitai atu. Uhingai ai hoko mai e tama otua. I kai mamae. Ka nā ke hoko tu ngā mai bē. Ke whai ho mau vete ange. Mo mau whakatau atai nā. Whai tāpa ki na mai. Si ongo mātu a koen. Karoro ka mā. Sila. E kuna ku whai hona loto whare. Mea mata lelei. Ki he kāinga o eiki. Me i te ai whanau me whakamokopuna mai maheni mai kāinga. Sias. Te mau whakawhitai atu. He kātoanga whaka eiki ma whakalau maari o ehon. O ku whai e piratom. Ho mau whakawhiawhia. Pea me i te ai ai whanau whakamokopuna. Whamiri mai kāinga. Mau lotu bea me hatāpua ke me langi. Ke to e lahiang. Mai ang matuan me whanau me whakamokopuna. Hanga atu ke tau fo ou. Mo hatoe mo uyok fo ou. E masi mo e ngawela. O ku whai ke toko nia. Ho kakai. He ngahi hewa. Mo e ngahi. Whakatau kei ke angai mo ui. Whakamahaseno ke wheti. E pehepe mo e lotu. Ku pau ke whakamaro sino o a o lotu maupe e whaitai tuku. Whaitāpe ke nai wharen mo e apini. Kai ha mau tutuku awe hao ke mau tolo mau i a whou a pongpongina. Ko sapa te tuku ia o e tau ko eni. Ka wiaha mea ko melemo i kai maa sia i he mau hapai whakato mai. Peke tau toa, peke tau loto. Tau doa koro mai. Peke tau loto koro he mau mo ui. Te tuku moa ke mau whai ho ngawe. Toi ngai tau koen me tau whaona. Ki he lelei taha. Ke a ki ngata anga o e mau mo ui. Koe kore o mo e huk mau whai. He keresia e ke ko sesu kalaisi. O whalahe o tua whehelau mare manu ni. Ke he whamiri nia mo ki mau tolun katoa. Ta e ngata. Pia ta e ngata. Amen. Koe Kristu kuia tau ngawe ahoni. Pai e tau whaiwhikau mo sese manukia. Whangoe pia kalolo mo Silakivai. Whafunga te whewhini malo e lava mai. Ono lava e tau kātonga e hon. Pea mo mea tua. Tua whane. Mano. Malo.